Tini chwng nugwi mankha, chini Khumulwng Degree College o chini TSF ni student rok bujakmani, attack khaijakmani chwng nugwi mankha. Chini TSF ni students rok seven number attack khaijagwi tabuk hospitalize wngjak. Ang swngna muchungmani khe hai se. TSF 50 years contribution, more than 50 years. Chini TSF ni contribution society o. Hai phano tangwi chwng omtwi hai khe chini saka o satokmung chwng takswk jora nugwi tong. Ang chini dopharokno ang swngna muchungmani khe hai se. Chini je samung chwng khai phaimani, hai khe chini samung khaijakrok omtwi hai khe satokjakna bagwi de chwngba tabuk nugani tongsi. Ang swngna muchungmani khe omo se. Chini contribution, chini borokni bisingo hai khe dophao chwng jotoni sigi. Hai phano chwng pogwi thangkha hwnkhe chwng chini khugo mungsa sathai se kwrwi kha. Chini student rok aswk chwng kwdwkma sal rogwi chini society o chwng contribution chwng khai phai tongo. Chwng jotoni sigo. Let it be officially, let it be chini culturally, let it be in all fields. We have contributed to the society for more than 50 years. But why our student till date has to be attacked brutally and be hospitalized? That is my question to the society and the people of the state. As attack khainai rokno ang swngna muchugo, nirokno swba rights rw? Hai khe nirok mungsa siya. TSF ni samung, hai khe TSF ni contribution. Nirok tini Khumulwng Degree College o rwng swrwng tongo. Chwng nainai khe ADC haphang hai khe chwng jotoni sigo. TSF ni contribution aro bo tongo. Nwng tini chini student no bukha. TSF khorang tisaya hwnkhe Khumulwng Degree College tongla khamung, hai khe ADC tongla khamung. Chwng amono pogwi thangani kok ya. Boni bagwi tinini je incident wngmani no, on behalf of TSF, we strongly condemn. Kha khai bwskango omtwi hai samung sitra chini student ni sakao ta tangjak thung hwnwi. Tei je chini student rok attack khaijaknai rokno ang nirokno kha ta phaidi hwnwi ang sahoro. Chwng nirokni loge tongo. Je mansak chwng chini full support nirok bai tongnai. Nirok ta kiridi. Kwbwi lamao hingdi. Chini koihormung TSF ni wngwi swngno tongnai. Belai no hambai.